Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иахьа инаркны Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны ихацҳаркуеит «Зыԥсадгьыл иаԥсахаз» захьӡу адырраҭарақәа рцикл. Ҳара ҳдырраҭарақәа рызкуп Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәеи аҿари реиԥылара. Аветеранцәа алшара рымоуп изнысыз аибашьратә мҩатәы аиҭаҳәара, рыгәҭахәыцрақәеи ргәаанагарақәеи раарԥшра. Ҳгәы иаанагоит аҿаргьы дара рзы хра злоу иҿыцу аинформациа шроуа. Иахьа иаҳҭаз ааԥхьара дахаҵгыланы ҳастудиахь дымҩахыҵит Аԥсны афырхаҵа, агәыԥ «Скорпион» акомандаҟаҵаҩ Нодар Какәбаа. Бзиала уаабеит, Нодар. Нодар Ҭарашь-иԥа Какәбаа диит декабр 31, 1956 шықәсазы. Далгеит Гәыԥтәи абжьаратә школ, анаҩс Шәачатәи аполитехникатә институт. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны, Нодар Какәбаа напхгара иҭон агәыԥ «Скорпион». Аибашьра адәаҿы иааирԥшуаз агәымшәареи афырхаҵареи рзы ихҵоуп Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы. Нодар Ҭарашь-иԥа дыруаӡәкуп Аԥсны амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара активла иалахәыз апатриотцәа. Дрылахәын Очамчыратәи, ииультәи, сентиабртәи арратә операциақәа. Аибашьра ашьҭахь Нодар Какәбаа далахәуп ареспублика аҩныҵҟа аспорттә ԥсҭазаара. Акыр шықәса инеиԥынкылан каратэ Сито-риу азыҟаҵаҩыс дыҟан. Иааӡамҭацәа рыбжьара ирацәаҩуп Аԥсни Урыстәылеи жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҟны аиааирақәа згахьоу. Ҳдырраҭара иалахәуп 10-тәи абжьаратә школ аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа, иара убас Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет актәи аҩбатәи акурс аҿы итәоу астудентцәа, абарҭгьы нас иахьа рҽаладырхәит, зҵаарақәа рымоуп, афырхаҵа, Аԥсны афырхаҵа, аветеран, ҳаизцәажәоит, ииҳәо ҳаҳауеит ҳәа абас имҩахыҵит ҳара ҳахь. Бзиала шәаабеит, аҿарацәа. Нодар, нас ҳаицәажәара ҳалаго, нас аибашьра атемоуп, сынтәа 30 шықәса ахыҵра аиааира, ашықәс зегьы абас ицоит. Ишԥацоз абри аибашьра ахаҭа, нас аибашьҩы илақәа рыла, нас абарҭ азҵаарақәа ахәыҷқәа ицәырырго, убриоуп еиҳарак ргәы иҵхо, еилыркаарц ирҭаху, интересс ирымоу. Убри атемала нас ҳаналагап ацәажәара, дара ахәыҷқәа азҵаарақәа шәыман, иаразнак зҵаарак ишәҭарц шәҭахызаргьы, ҳашәзыӡырҩуеит. Бзиара шәымаз, Амҷба Лиза, 10-тәи ашкол аҵаҩы. Азҵаара абри еиԥш сымоуп, аибашьра ҟалаанӡа шәара шәнапы злакыз? Аибашьра ҟалаанӡа арра сцеит, арра сцан санаа, нас Урыстәыла, Красноиарск ҳәа иахьашьҭоу, абра аҵара сҵон. Уи ашьҭахь аҵара салган санаа, нас аспорт саҿын, сааҟәымҵӡакәа, нас абизнес саҿын. Аибашьра ҟалоит ҳәангьы агәаанагара ҳамамызт. Сара сусура анаҩс, еиҳарак хықәкыс исымаз абри аспорт акәын. Убри саҿын. Аҭынч мҩа ҳанын аибашьра ҟалаанӡа, ус уҳәар ауазар, абас ауп ишыҟоу аибашьра аԥхьатәи. Сара Адами Барцба сыхьӡуп, аҵара сҵоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет актәи акурс аҭоурыхтә факультет астудент. Зҵаарас исымоу убри ауп. Аибашьра аамҭа азыҳәан командирцәас ишәымаз шәырхцәажәар сҭахын, зегь реиҳа шәгәаҿы иаанхаз, насгьы избан? Аибашьра акомандир иҿы ҳнеиаанӡа ҩажәак раҟара ацҵоуп. Нас абри аибашьра аԥхьа ианалагоз, амза 14 рзыҳәа ҳара усқәак ҳаман сҩызцәеи сареи. Абрахь Гал аганахь ҳцоит ҳәа ҳашнеиуаз акәымкәан, убри шәдыруазароуп, аԥсуааи ақырҭқәеи убысҟан ҳаҽшаны ҳаҟан, аԥсуа гвардиа ҳәа иҟан, аԥсуаа убраҟа, нас апост ыҟоуп, Гал уалалаанӡа Очамчыра уахьналсуа, Охәреи ҳәа иашьҭан аԥыхьа. Убраҟа ҳашнеиуаз аҷкәынцәа игылаз ҳааныркылан, шәабацои ҳазаан, Гал ҳцоит ҳҳәеит. Аҩызцәа сыцын убысҟан Валера Когошвили ҳәа рыцҳа адунеи иԥсахит, орден Леон иман, Славик Дачиа, Дочиа, убригьы орден Леон иман, убригьы адунеи иԥсахит, хҩыкын ҳаицын. Галынӡа ҳцоит ҳҳәеит. Шьоук алалт, изусҭцәоу ҳаздырам рҳәеит, аԥсуаа ракәын усҟан уа игылаз. Иагрыцәоума, иақырҭқәоума, егьиума, шьоук алалт, абрахь ишәзеилкаауазар ҳәан ҳашнеиуаз аҽгәара ҳнаӡаанӡа. Нас вертолиотқәа ҩба рхагылоуп, армада рҽеизакны иаауеит ақырҭқәа ауазикқәа рыла, Волгагьы раԥхьа игылоуп, иаҳбеит иаразнак нас ақырҭқәа шаалаз. Ну, ҳрыларгон даргьы, абра апост аҟынӡа ҳааит, ҳаҳҭқәагьы рыцҳа абрахь ажәҩан ахь ихыст, егьит, аха уа еиланагалеит. Убри аԥхьа аибашьра шалагоз аадыруан, сҩызцәа сара, нас автоматқәагьы аахәаны иҳаман, аха аҽны иҳацӡамызт. Убрахьынтәи ҳаахынҳәын, Ԥақәашьала Тҟәарчал ҳнеит. Аибашьра иалагеит ҳҳәан, аӡәгьы агәра имгеит, амра каххаа иҟоуп, ҟалашьа амаӡам рҳәеит. Аҟәа ашәасҳәар аҳәан, Аҟәа иасын, уи ҟалашьа амам рҳәеит. Нас сааҭк, ҩ-сааҭк рыла зегьы еилыркааит аибашьра шалагаз. Убри ашьҭахь, нас, сара аспортсменцәа сыман, иазыҟасҵон, убарҭ рыла ҳхы еидаҳкылеит. Нас сара убра акомандир салырхит, саԥсазма, саԥсамызма, ус иалҵит усҟан. Убри ашьҭахь, абри ҳара ҳҽеизкын ҳаналга ашьҭахь, нас ауп, аиҳабы ҳәа аӡәгьы дҳамаӡамызт, нас абри дкомандируп, абри дкомандующиуп ҳәа иҟаӡамызт усҟан, аԥхьатәи амшқәа раан. Убысҟан Давид Чича-иԥа Ԥлиа аԥхьа даҟан еиҳабыс Тҟәарчал. Убри ашьҭахь, нас, Мираб Кьышьмариа дҟалеит еиҳабыс, нас, Восточный фронт аганахьала. Нас урҭ аҩыџьагьы рылшоз ҟарҵеит, нас ани Давид Чича-иԥа уиаҟара аамҭа дыҟаӡамызт, имаҷны дыҟан. Уи ашьҭахь, нас, Мираб, ижәдыруа иоуп, Аԥсны афырхаҵа, иӷәӷәаны аџьабаагьы ибеит, убри иаҳа далукаартә ҳганахьала, нас, как командующий, нас абри аиҳабыс иҟаз, убри инапаҵаҟа иҟан, абри амрагыларахьтәи афронт иҟаз, убри нас еиҳа далкаан сихцәажәартә иоуп. Избанда, уи ани Аԥлиа даныҟазгьы уигьы илшоз ҟаиҵеит, аха уи иаамҭа кьаҿын, убри аҟынтәи илшарақәа ааирԥшыртә аҟынӡа аамҭа мнеиӡеит. Аха дахьынӡаҟаз уигьы ишахәҭаз аус иуит, аха уи ашьҭахь, нас уара узҵаара аҭак ҟаҵо абас уасҳәар сҭахуп, нас Мираб Кьышьмариа иоуп, убри ибзиангьы ихы ааирԥшит, иашьцәагьы шыжәдыруа зегьы еибашьуан, иҭахазгьы ыҟоуп. Усҟантәи аамҭазы абас иҟан. Аибашьра иалагоит ҳәа, нас, ижәдыруан, аха, нас, ас ирлас иалагоит ҳәа шәгәы иаанагаӡомызт. Абџьар аахәан ишьҭан уҳәеит, ирацәаҩызма, нас, абџьарла, нас, зҽеибызҭахьаз, мамзаргьы имаҷӡоу измаз абџьар, нас, аибашьра ианалагаз, убри, нас абџьар шԥарыԥшаауаз, ишԥашәыԥшаауаз, убри атема интересхоит ҳәа сгәы иаанагоит ара аҷкәынцәа итәоу рзыҳәаны. Насгьы Мрагыларатәи афронт партизантә фронтхеит, избанзар, нас убри хәыҷык уазааҭгылар ҳҭахын, шәшалагаз аԥхьатәи шәшьаҿақәа. Нас аибашьра аҽны, ианалагаҵәҟьа аҽны, нас ҳара Тҟәарчал аҷкәынцәа ҳҽааизаҳган, абра убри аҩыза аҭагылазаашьа акы аан ишәасҳәар сҭахуп, уи иааџьеишьартә иоуп иара, аха. Нас абџьар ҳәа усҟан аибашьра иалагаанӡа сара иаасхәахьан, ҳа ҳҩызцәа уаҳа аӡәгьы егьимамызт. Убри акы акәын ҳзықәгәыӷуаз иҳамаз, ҳара еицыз. Машьынак ҳаҩҭалан, Оҭар Гәыгәуа даҟан, Заур Зыхәбагьы, абас ԥшьҩы-хәҩык аҩныҟа ҳхалан, абри аҩны исымаз абџьарқәа, абни автоматгьы шьҭаҳхуеит ҳәа абас ҳашнеиуаз, ахәбатәи ашкол аҿы ҳнаӡаанӡа аӡәы ҳааникылт, ари ас, нас абри апап имаҭәа ишәуп. Аӡәы дҳаагыларым, ҳаццакуеит, иҳәеит, аӡәы ҳаагылап, иҳәеит, аха абри дбыргуп, дынҳажьрым ҳҳәан дышьҭаҳхын, ахәбатәи ашкол абри наҟ уахьнанабжьало абра сааншәыжь, иҳәан, абра дынҭыҵын, амашьына аԥхьа дҩагылеит, шәҭыҵроуп зегьы, иҳәеит. Дхагом уара, ари аха змада аибашьра цоит, атәыла бгоит. Бзиоуп, ҳҳәан, ҳаҩҭыҵын, абас ҳаагылеит. Нас Заур Зыхәба, Славик Дачиа, егьи адуқәа, сара зегьы среиҵоуп абра. Абас ҳааиргылан, абас инацәа наҳақәикын. Абри, иҳәеит, ну, урысшәала иҳәоит, будет вашим командиром, предводителем, кто ослушается, все погибнут. Победа будет за вами, иҳәан, днықәлан дцеит. Аха ари ииҳәаз аӡәыр иаҳхашҭит, минуҭк ала иаҳхашҭит. Нас ҳцан абџьар иҳамаз шьҭыхын ҳааит, егьит, аухаҵәҟьа, амза 14 рзыҳәа аухаҵәҟьа аибашьра ҳцеит. Нас аперекресток захьӡыз аҿы ҳнеит, убра Резо Гогиа рыцҳа дҳацын. Убра дҳацын Валера Нарсиа ҳәа, уанӡа хәыҷык заа ҩ-сааҭк раԥхьа убра ҳнеиаанӡа дҭахахьан. Убра Валера Квициниа даҟан, ауха иҳацын, убри са ишсыцыз иҭахеит дара ҩыџьагь. Ауха нас аԥхьатәи иҭахаз аҷкәынцәа ауха ақәылара ҳанцаз убарҭ аҩыџьа роуп. Убри абџьаратәи сҳәарц исҭахыз, акагь ҳамаӡам, аӡәгьы ико икын, аӡәы аԥсуа шәақь икын, сара автомат скын. Аиаша уҳәарами, нас ҳақәымшәацызт ҳара. Ҳалахысра ианалага, убри аперекресток инаркны Мыркәыланӡа ҳшыҩуаз ҳцеит. Амаӷ ҳафан егьин. Аӡәы ихы имжьааит, иақәымшәац аԥхьа, нас убыс аҭагылазаашьа ҟалеит. Аҩыџьа аҷкәынцәа убыс ауха иҳацәҭахеит. Аибашьра анеилга ашьҭахь уи аԥхьа, нас хәыҷык снаскьашәа исҳәоит, аха Заур, уара иугәалашәо абри апап иҳаиҳәаз иҳәан иаасгәалашәоит, Заур Зыхәба, анцәа иҟынтә иахьагьы иԥсы ҭоуп, ижәдыруеит. Убри аибашьраан ҩынтә-хынтә аҷкәынцәа абрахь шәымцан ҳәа раҳәан, ну, зхатәы гәаанагарала имҩахыҵыз иҭахеит. Убыс Халдаба ҳақәшәеит, Очамчыра ҳақәшәеит, убри аҩыза. Убыс иҟан, абџьар аганахьала, нас узҵаара убыс ауп ишоу, шамахамзар акагьы ҳамамызт, аха ҳнеин убра, нас, отдел аҿы амилициа ирымаз рымхын, убри ала ҳцеит ауха. Избанда, амилициаагь нас уа аҷкәынцәа бзиақәа ыҟан, дара абџьар шьҭызхыз ыҟоуп, аха зегьы ирҭахӡамызт. Иҳазҭақәазгьы ҟалеит, уи агырцәа иҳаланхоз, агырцәа, аԥсацәагьы ыҟан, зегьы изҭахымз аибашьра, уи зегьы ирҭахӡамызт, урҭгьы изҭахқәамызгьы. Иҳашәҭ анаҳҳәа, ирҭахымзшәа ҟарҵеит, аха иубон ирымҳхыр иаҳагьы ишеиӷьаршьоз. Урҭ зегьы еидкыланы узцәажәом, аха иҟан урҭ рҩызцәагьы. Аиеи, аха џьара иаԥсамзар акәхап аҭоурых, нас, дхәыҷума, ддуума, иҭоурых идыруазар, иаҳа еиӷьуп, избанзар, нас, ҽазнык иҟалар ҟалоит аԥсҭазаараҿы, даҽа биԥарак анцәа иумҳәан уҩыза, аха убысҟан, нас, аӡәы абрахь, нас, аҳауа даланы абри зегьы иманшәалахоит, абри зегьы-зегьы аӡәкны, бџьарк еишьҭыхны еибашьуеит ҳәа иҟамлар ауеит, ишыҟаз еиԥш, аӡәы ихы хьаикызар акәхап, егьи, нас, уи аҽамԥсахуазар акәхап. Даара умикрофон збоит уҽырхианы. Бзиара жәбааит, Сабеи Кьасаиа сыхьӡуп, 10-тәи ашкол аҿы аҵара сҵоит. Убри еиԥш азҵаара сымоуп, шәара аибашьра шәаналага, раԥхьаӡатәи ауадаҩра анбашәԥылеи, насгьы убри ауадаҩра злеиԥшыз? Узҵаара, абас аҭак ҟасҵоит сара, аибашьра ианалага, абра ишәгәалашәоит, дара аагылеит, Красный мост ианааи иаагылан, хымш, ҩымш-хымш ҳалалаӡом ҳәа анеибырҳәа, убри ашьҭахь дара алалеит Аҟәа, ижәдыруеит, ҳжьаны. Сара сзыҳәа зегьы иреицәаз мшын убри, са сзыҳәа ԥсҭазаара нҵәеит убысҟан. Ара нас шәа шәхәыҷқәоуп, убри ижәдыруазар сҭахуп, нас ауаҩы зыԥсадгьыл бзиа избо игәнимгар ауӡом, сара уамак сыҟамызт, мчыбжьык ала бжьба абакьыла исыгхеит. Фу уҳәар скаҳауан, убриаҟара игәнызгон. Амза 23 рзыҳәан Кәтол ақырҭқәа алалеит ҳәа Катран аанеин иҳарҳәеит. Ҳаан, убра иҿахысрақәа ҳаман, быжьҩаҩык дара иҭаҳархеит, ахысга аӡәы, убра Кәтол аӡәы изынҳажьит. Абри зхысҳәаауа, убра аҩнқәа абарҭ ақырҭқәа аналала, ҳара амҩақәа кны ҳтәеит. Кәтол Ачаарқыҭ ахь убра мжәа хәыҷыкгьы гылоуп. Убысҟан ауха Зарандиа Тотик ҳәа скомандаҿы иҟаз дҭахеит, сара саб иашьа иҷкәын, уигьы ишьапы ԥырҵәан, убригьы иԥсы цәгьала иҭахеит. Убысҟан абас аԥсуаа рыҩнқәа рҿы уаҳа, ари наҟ унаскьар зынӡа иалаужьлар акәхеит. Аԥхьа иахьналалоз ҳаагылоит ҳҳәан, аӡәы иҟын ҳнеин, ара ақырҭқәа ааир сықәырхуеит иҳәан, имуит, ҽаӡәы иҟын ҳнеин, имуит. Ҷкәынак дызусҭоугь сыздырам иахьагьы. Дааин са сыҩны аҟынтә ишәхыс, иҳәеит, ирҭаху азыруааит ҳәа ҳаиҳәеит аԥсуа ҷкәын. Убри иоуп апатриот. Аха уантәи ҳамхыс, нас аҩада ҳнаскьан, нас иҭаҳархеит ирацәаҩны. Убра ЗИЛ иантәалан иаауан. Убра инхозгьы аӡә автоматк иаҳҭеит, фба ҳара иаҳгеит. Убысҟан даҽакгьы шәасҳәоит, ихьӡ-ижәла сҳәом, аха убра ҳалалан ҳашнеиуаз аԥсуа даҳԥылеит. Кәтол дынхоит, абри сыбжьы иаҳауазар дазхәыцаап. Уҳацхраа, усҟан аԥсуа қыҭақәа жәаҩа иаҳдыруеит, усҟан иҳаздырӡом, ҳахьцо ҳаздырӡом, уҳацхраа ҳәа иаҳҳәан, абрахь шәца ҳәа ҳирбан дҳацымҩахымҵӡеит. Убра ҩнык аҿы ҳнеин, ҳаагылеит. Убри аҟара сшьамхы снанамго саан, Оҭар Гәыгәуеи Робик Дачиа, нас абас исыҵагылан сдыргылеит. Абри зхысҳәаауа, абри аибашьра ианалагаз игәнызгон, крысфаӡом, сшьамхы снанамго аҟынӡа снеихьан. Умч каԥсаны, да. Сымч каԥсаны сыҟан. Убысҟан абри ахәыҷы ииҳәаз аҭак, са сзыҳәа убарҭ амшқәа, абри ианалагаз аԥхьатәи амшқәа, 10 мш, 15 мш зегь реиҳа ихьанҭаны иҟан. игәнаҳгон. Нас хәыҷ-хәыҷы, уи ԥсҭазаароуп, уашьцылоит зегьы, нас хәыҷ-хәыҷы ҳашьцылан, ижәдыруоуп, ҳшеилгазгьы, нас уи иҵегь ҳалацәажәозар, аҭак шәысҭап. Убысҟан аԥхьатәи амшқәа са сзыҳәа даара ихьамҭан. Абри Аҟәа анырга нахыс, аԥсҭазаара нҵәазшәа збон. Бзиара шәымаз, сара Гырԥҳа Сабина, Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҭоурых афакультет аҩбатәи акурс астудентуп. Сара сызҵаара убыс иаауп, аибашьра еилгеит, ааи, аха ишаадыруа еиԥш, ауаҩы есымшагьы ахәыцра, агәалашәара ицуп. Иахьатәи аамҭа азыҳәан шәара, шәҩызцәа шәара шәанеидтәало иаҳа хҭысныс ишәгәалашәо, иаҳа шәзызхәыцуа иарбан хҭысу? Урҭ рацәоуп, аха зегь реиҳа нас игәнукылартә, зегь реиҳа игәнугартә иаҳзыҟалеит абри. Очамчыра ҳаналалаз, амза 26 октиабр азыҳәан, Очамчыра ҳгоит ҳәа нас Гәдоуҭантәи 200-ҩык рҟынӡа аауеит, АБМП-қәа аауеит, егьырҭ абас ҳаицәажәон, ҳаиқәышаҳаҭын, нас Чантович, Заур Чантович игруппа иман далалар акәын, наҟ Дед игруппа, ишыжәдыруа, шамахамзар иҭахеит, убырҭ алалар акәын, ҳара, са сгруппа, Скорпионаа 56-ҩык аҟан, зынӡа 63-ҩык роуп иалаз. Нас егьырҭ, Оҭар Ламиа игруппа иҟаз убра хыцәҩыцк иаақәаз усҟан рҽеидрымкылацызт, уи аҟара баламут рыцҳа ҳәа дҭахахьеит Валерик Пимпиа, убри дҳацын. Нас Очамчыра ҳалалеит, ишыжәдыруа. Ари Заур Чантович итәқәа заламлеит, избанда разведка аан ус рарҳәеит, шәымҩа акуп, уахь шәцар шәҭадырхоит рҳәан, урҭ алалашьа рзыҟамҵеит. Ари Гәдоуҭантәи иаауаз иӡхыҵаанӡа абаржа излаауаз диверсиоума, аӡәыр цас иҟаиҵама, машәыр хама, ателогрейк, нас абамбакьаҿ ҳәа изышьҭоу убри амотор ахьыҟаз иақәырҵан, иахәланагалан ицәеит, иааӡаанӡа амшын иххалеит. Дед итәқәа свиаз усгьы ҳамамызт, рыцҳа, урҭгьы ааин, Очамчыра иалахысны амилициа ааркны, нас наҟ рышьҭахьҟа ицеит. Ҳара, нас, агород ҳалалт, агород ҳгеит. Иаҳгеит, аха арахь асвиаз ыҟам, аӡәгьы дыҟам, ҳхала ҳалахеит. Шәгәыԥ? Ҳгәыԥ мацара алахеит уа. Ари ацәгьеи абзиеи, нас, еицуп, уа лафкгьы иацуп. Ира Завьялова ҳәа, Герой Абхазии, убри ҳәа са сгруппаҿы дыҟан, убысҟан Руслан Џьелиа диазҵаауеит, 16-этажка ҳаҵагыланы ахысра ҳаҿуп. Ира ус дҵааит, где у нас отход ҳәа, нас даниазҵаа, Руслан, отход Турция иҳәеит, отход ҳәа акрыҟоума, ҳалахан ҳауп џьаргьы, агәҭаҵәҟьа иҳауп. Иҳацәшеит, ҳхала ҳшыҟаз аабеит, нас абри Баламут рыцҳа ҳәа Валерики Рафики Надар ҳалҵып рҳәеит, ушьҭа аӡәгьы дыҟаӡам, ара ҳҭадырхоит, ушьҭа БМП-қәагьы ҳакәшара иалагеит. Цхыраара шмоуаз аӡәгьы дыҟаӡам, иаҳбеит, ушьҭа ишеит, ҳа ҳада уаҩ дыҟаӡам, ҳакәшара иалагеит. Нас автомат скын, абас апатрон усгьы иҭан, аха, ну, машинально ас аҵаны передёрнул, сшәеихсуеит, шәынсырҵәоит, ҳалымҵроуп сҳәеит. Нас абри сҿыхазшәа саазхәыцын, избеит уаҩ дшыҟамыз. Арахь Вахо рыцҳа Цицхлаӡе ҳәа дҳацын, уи дыршьит. Чархьына ҳәа дыҟан, Матуа, уи дхәуп. Нас Гемуар Домби ҳәа ҳҩыза ҷкәын, уигьы инапы хуп. Ҳҟәаҟәан ҳаиларҵахьеит, арахь ахәцәа алгатәуп. Убысҟан абри уанӡа исҳәаз амни апап ииҳәаз ҳәа даара иџьоушьартә иоуп. Вахо Лашәриа аҷкәынцәа иман, Ваниа, Гәыниа, нас абарҭ аишьцәа Матуаагьы, хҩык аишьцәа ыҟан Матуаа, нас Гаубица ҳәа иаҳҳәон, рыцҳа Кархалаа Гена, уигьы гәыԥтәын. Абарҭ абрахьала ҳцоит рҳәеит. Шәымцан, ҳазлааз ала шәца ҳәа раҳҳәан. Уа ауацәа рымазма, егьизма, Очамчыра, абарҭ ҳацхрааны, ҳацырхырааны ахәцәагьы алаҳгоит рҳәан, ус ҽа мҩак ала ицеит. Ҳара ишеит, ҳҟәаҟәа-чаҟәан ҳалҵит, убысҟан Бесик Кәыҵниа. Убри нас Раули Сарсаниа, Аргәын Лиониа, хҩык убысҟан убырҭгьы алахеит. Убырҭгьы нас ақырҭцәа шьны иалҵит ҩымш рышьҭахь. Ҳара ҳалҵит, ҳаҷкәынцәа арахь ицаз ыҟаӡам. Нас еилаҳкааит, нас ишыртҟәаз. Иртҟәеит. Урҭгьы убыс иҟалеит, ишнеиуаз Очамчыра перекресток ала ҳалҵуеит ҳәа ргәы ишҭаз, рымҩа ркит, арахь аӡы, акаамеҭ аӡы леиуан. Анҭ иркуашәа анырба, аӡы рҽарҭеит. Аха уахь инанамгоз, иркит уа зегь акоуп. Ари Матуа рыцҳа, гранат заҵәык ҳаман, азапал аӡәы иџьыба иҭан, агранат ҽаӡәы икын. БМП аҿаанахеит, арахь дара рахь, аҷкәын аԥхьа дгылан дыҩн даауан, абарҭ рыԥсы шҭоу искуеит ҳәа. Ари Матуа рыцҳа днышьамхнышылан, деихсын уи дишьит. Аграната БМП иаҵасыжьуеит ҳәа, ас аныҟаиҵа, запал амаӡам, азапал сыҭ ҳәа арахь данаахьаҳә, апулемиот ала уигьы уа дыршьит. Ҳаҷкәынцәа убри ршьит, зыԥсы ҭаны иркқәаз Очамчыра инарган, апальма аҵаҟа, ауаҩы ишьапы, амни ачархьына ҳәа сызҿу рыцҳа, Аџьапуа ишьапы ԥдыртлан, дшьабаны дыԥсит уаҟа. Егьи Вахо, Ваниа Гәыниа, абри аибашьра ҟалаанӡа аӡәы иара ичарак аҿы ргәеизынхахьан, Быҭхәыз ҳәа даҟан убра атракторист, ашьҭахь дкомандирхеит аибашьра ианалага. Абри Ваниа убри дипҟахьан. Амни аниба, дуаҩызар, дхаҵазар, абанс аҩы ҟаиҵома? Ибеит, дманшәалан даниба, амни игәаӷ иман уигьы уа игәыдҵан дишьит. Убысҟан са сзыҳәа даара абри схынҳәуеит Тҟәарчалҟа, ушԥанеиуеи, матуаа хҩык ҭахеит. Вахо дыҟаӡам, уигь дыԥсу деиқәхо, быжьҩык ауаа ыҟаӡам, 10-ҩык, 15-ҩык хуп. Акомандир са соуп, сеибга сызҩыда, снеит Тҟәарчал, унеи, уҭаацәа рҿы ухаҵазар. Аха аӡәы ажәак имҳәеит, аԥсуа ишихәҭаз еиԥш убыс иаҳԥылеит. Абри схәыҷы бара исыбҭаз азҵаара убри убыс иҟан, убысҟантәи аамҭазыҳәа даара ихьанҭаны, уажәгьы исхашҭуам, сыԥсаанӡагьы исхашҭуам, убысҟан иҟаз абри аҭагылазаашьа даара ихьанҭан. Абри аибашьра цонаҵы зегьы иреицәаз убысҟан ҳақәшәеит. Аха ишәымаз рацәак, ирацәамзар ҟаларын, иманшәалан шәалҵит ҳәа зышәыԥхьаӡоит ҳәа сгәы иаанагоит, усоума? Нас, ҳа ҳаналҵ ашьҭахь егьи, нас, аналитикцәа ҳәа ԥсуала иҳамаз изымхәыцуаз аӡәгьы ҳзалымҵыр акәын ҳара. Уазхәыцуазар, избанда, даргьы рхы иԥнамҟеит анцәа иҟынтә, мамзар ҳаналала наҟ ани амҩа аахырҵәар уа ҳҭахон. Абри амҵәышә иҭалаз ҳаиԥшхон. Аха убыс иҟалеит, арҭ ишәаны, ишәаҟьаны иҟаз ишәаҟьаны иҟан, арахь дара рҽадырӷәӷәарц, рхы рыхьчарц иалагеит, иазымхәыцӡеит анахь амҩакра. Ҳа ҳаргьы ҳалҵит, сааҭыбжак ашьҭахь амҩа ихырҵәеит. Аха иагхеит. Аиеи, убысҟан ами, Деди команда алҵны ишцоз. Рыцҳа, ишцоз усҟан амашьына иҭалеит, амашьына иҭаланы анҭ урылалан амашьына уҭалар ҟалома? Азҵаара бымоуп ҳәа сыҟоуп. Бзиара шәымаз, сара исыхьӡуп Бжьаниа Нала, 10-тәи ашкол 2-тәи акласс аҿы стәоуп. Сара зҵаарас исымоуп, шәара шәалахәын Амрагыларатә афронт. Абри Тамшьтәи адесант операциа, Тамшьтәи адесант ныӡхыҵуаз, урҭ рԥылара шәалахәызма шәара? Хәыҷык шәызааҭгыларц. Ажәакала. Тамшь адесант анӡхыҵуаз, убыс дасу идын иара иҟаиҵаша. Ԥыҭҩык Очамчыра аганахьала амҩа кны итәан, ҳара са сгруппа Аҟәа аганахьала амҩа кны ҳтәан, уа шәа шәхәыҷқәоуп ишәыздырам, Тамшь ашкол аҿы унаӡаанӡа, уажә Тҟәарчалнтәи уаауазар, убра абас атруба цоит ҵаҟа, амҩа абри аӡазы ҳәа, идууп, уҭатәартә иҟоуп. Убра амҩа агәҭаҵәҟьа ҳантәалан, Аҟәантәи иаауаз кырынтә иҳажәлеит. Иԥсаҭа бзиахааит, Хынҭба Витиа ҳәа даҟан, атанкгьы ԥижәеит убраҟа. Убри иаган ҳара икны ҳаҟан. Абри адесант ыҟанаҵы ҳара убри уахьынтәи иаауаз ҳаинкылан иҳаман, ҽа ԥыҭҩык Очамчыра аганахь иаауаз инкылан ирыман, акоридор рзыҟаҵан, ҳа ҳтәқәа аҷкәынцәа рԥылартә убыс ирманшәалан. Ирманшәалан аҭагылазаашьа рзыҟаҳҵеит. Жәымшы иаҳкын убысҟан убра, нас арахь аҩада ҳа ҳтәқәа Шрома ихалт егьит, уажәшьҭа иаушәыжьра ауеит рҳәеит, аперемириа иалацәажәо иалагеит, избанда ақырҭқәа ианарцәыӡ, ани ахәқәа анырга, ҳа ҳтәқәа аперемириахь икылырго иалаган, нас иаанкылан убысҟан. Нас шәара шәгәыԥ, иахьынӡаздыруа, амшынҵа шәыман ҳәа соуп, нас аибашьра цанаҵы, нас шәзыхьӡоз анышәҵон, убра нас сылаԥш ахь иахызгаз избон, жәыларатә гәыԥ еиԥш акәын шәа шәшыҟаз, иара нас Тамшь мацара акәымкәа, ҳаит ахьырҳәо, иаҳа ақәыӷәӷәара ахьамаз, убрахь нас шәцалозма, ишԥааз убырҭқәагь? Нас абри аԥхьа инаркны иҟан аҷкәынцәа, иааҟәымҵӡакәа, нас окоп иҭатәазгьы, урҭгьы дара рус иаҿын, аха ҳара абри отдельная рота, нас баталион ахь ииасит, идухеит, 280-ҩык рҟынӡа гәыԥтәи аподразделение алаҵаны егьин, убри нас Скорпион аҿы иҟан. Ҳара абри ҳдыртәаӡомызт, избанзар иаҳа абри амца ахьакыз, иахьа иахьыбылуаз убрахь 63 еидыслара аибашьрақәа нас ҳрылахәын. Сара абри са снапала исыҩуан санааилак, атетрад аашьҭыхны, нас абас аурыс ҳәашьа сухие цифры ирымҳәо, аӡәыр даҳцәҭахама, аӡәыр дхәума, акраҳгама, абџьар ҳгама, абри снапала иҩны, тетрадк снапала исҩит. Уи ашьҭахь, нас ара схәыҷқәа шәоуп, нас саҭамз иахьысҳәо, аха нас аҩны иҟоу аԥшәма ԥҳәыс сааԥсаны санаауаз, сара исҳәоз лыҩуан. Амшынҵа. Амшынҵа ҩ-қьаадк убри, нас уажәгьы иҩны исымоуп. Иацымҵа-иагмырха ишыҟаз ҳаҩуан. Убри аҟынтәи, нас, аидыслара ахьааҟалоз, нас, Кәтолома, уахьтәи аган иқәылон иааҟәымҵӡакәа, Ребеди аганахь, уахьтәи аганоума, Очамчыра аганахь алоума, Ануаа рхоума, нас, абас иахьабалак иахьааҟалоз, аиаша уҳәарами, зны-зынла ҳанахьымӡозгьы ыҟан. Иҟалаша ҟалон, нас, ари заа узнеир иаҳа имариоуп, аибашьра ахалархәлар знык ианигалак апозициа, нас иаҳа ицәгьоуп. Сара, нас, убра моментк, ҭагылазаашьак шәзеиҭасҳәар сҭахуп. Ахалда акәым, Лабра? Лабра, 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 Лабра абри, нас, ацхыраара ҳҭахуп рҳәан, Кәтол аҷкәынцәа, Џыџраагьы, Камара ҳнеит. Уа дара Лабра ианхалалак, нас Кәтол иалахысуеит, иҭаҳара шәиуп ари ахәы. Убра ҳнеин, нас, позициа иргеит ақырҭқәа. Вахо Маанда анагин агруппа ирацәаҩны ирымҳхит. Аӡә даҳцәыршьит убра ҷкәынак, аха ирымҳхит. Убысҟан Баро ҳәа даҟан рыцҳа Тапаӷәуа. Сара адунеихаан уаҩы иҿаԥхьа сшьамхы сықәымгылац убысҟан, абарҭ Кәтолаа рҿаԥхьа сшьамхнышалеит. Кәтолаа рҿаԥхьа сшәыҳәоит абри апозициа нышәмыжьын ҳәа. Аибашьраан знык убри ҟасҵеит, уаҳа ԥсыхәагьы амамызт. Избанда, анахь ажәылара иалагеит Бедиа аганахь. Очамчыра аперекры уахьгьы ҳа ҳакәын изкуаз, ҳамцар ауам ҳҳәан, убри апозициа рымхын Кәтолаа, нас даргь ҳацхраан, егьин ҳаицхраан ирымҳхит, абри нышәмыжьын сҳәеит, иахьагь схы иавӡбоит, ауха иаагылт дара, ауха дагьҭахеит убри Баро Тапаӷәуа. Убра дҭахеит, убригь са исхароушәа схы иахҭныз, ус агәаанагара сымоуп, избанда, издыруада, апозициа ныжьны рышьҭахьҟа ицар, аха ицаргьы иацәаз ҟалон, инеин уахь ирықәлон. Абри аҩызагьы. Сара Лазба Адилиа сыхьӡуп, 10-тәи ашьхаруаа рышкол 10-тәи акласс аҿы аҵара сҵоит. Абри еиԥш зҵааракгьы сымоуп, аибашьраан шәара ахәрақәа шәоухьоума, ишәоухьозар, ианбаҟалеи уи? Иџьоушьаша, аибашьра цонаҵы, абра, нас, осколка ҳәа изышьҭоу абра хәыҷӡак снапы иалакьакьеит, уаҳа ак сыламкьакьеит аибашьраан акызаҵәык, нас, убригьы ԥыҭҩык аҷкәынцәа, ус ахьысҳәо иашамзар ҟалап, аха хәыҷык аԥхашьара зцәыӡхьоу акрасҳәар сҭахуп. Нас, Бедиа убысҟан, убра иҟоуп ахәы, сгәалауршәоз. Мишвели? Мишвели ҳәа иахьашьҭоу уажәы, Ешқыҭ ҳәа иашьҭоу. Абра, нас, прорыв ҟалеит рҳәеит, атәыла бгеит рҳәан. Ҭенгиз Гьемуа ҳәа дыҟоуп, Ардонби Гьемуа иашьа. Абри имашьынала ҳцоит ҳаиханы. Ҳашнеиуаз акәымкәа, ГРЭС ҳнеиуан, шьоук амасла ҭарҭәан атрактор. Усҟан абри трансформаторла амасла акәын былтәыс иҳамаз. Атрактор ааҭҟьеит иаразнак. Агәақьҳәа ҳҩеи-ҳҩасын. Уиаҟара зуҭаху, абра сыхгьы нас уажәы ашәах сҭануп абраҟа. Ашьа сҿашәы, цәгьалашәа сҟалеит, абольницаҿ ҳамцаӡеит, абольницахь. Ус ҳшыҟаз ҳцеит, ҳахьцоз ҳааит, абас ԥшьымш-хәымш ҵуан, ари схы еимамлазт, абас ишакәым иҟалеит, ацәабахь ахалан, рагәҭа ҭагәаҩаӡа. Абольницаҿ снеин, Папава ҳәа ахирург дыҟан, рыцҳа, абас иааԥиҟан, анахьгьы арахьгьы узымааи уажәраанӡа иҳәан. Уи аха ҳамамызт, егьимсцәан, схы рӡахит, амала абас сгәы хынҳәуагьы, абас мчыбжьык аҟара ус сыҟан. Абри шәасҳәарц исҭаху. Аибашьра еилгеит, акраамҭа цеит, егьит, рҳәеит, аинвалидность, апенсиа сымцози, нас 60 шықәса ансхыҵ, Апенсиа уанцо, рҳәеит, абра инвалидность ақьаадқәа шьҭаҳхын, уинвалидуп, рҳәеит. Уара, схы сыхьуам, сгәы сыхьуам. Унеи абольницаҿ, рҳәан, снеизар, ақьаад шьҭоуп, аха убри аҟара ануп, аурыс иҳәашьа несовместимо с жизнью. Уи анахь шәнахан џьара иҟашәҵа, сҳәеит, са синвалидӡам. Акымзарак сыхьӡом, уи сыдсымкылт сара, нас, абри зхысҳәаауа, акгьы змыхьӡакәан, аибашьрагьы адҳәаламкәан, 20 шықәса рышьҭахь, сара суаҩыбжоуп, синвалидуп ҳәа, иинвалидуҵәҟьаны, абри аибашьра иаргәаҟыз, ааха зауз абанҭ рԥара рфоит, убри раҳар сҭахуп, шәыԥхашьа хәыҷык. Иҟашәымҵан убри аҩыза. Уи, уара анцәа уҟаимҵаз, уара ууаҩыбжан ухы зыҟоуҵои? Узаҳәои, угәы Уажәы заҳәои? Аибашьра анҵәа ашьҭахь имаҷын даара, уажәы 8000-ҩык роума аинвалидцәа ҟалахьеит рҳәеит. Уи ԥхашьара дууп даара. Изхысҳәаауа, сбыкәыхшоуп, схәыҷы, акымзарак акгьы смыхьӡеит аибашьраан, нас убрыс ҳашцоз схы кыдҟьеит, мамзар ахы сықәымшәеит, акгьы смыхьӡеит. Бзиара шәымаз, сара Лакәатаа Наур, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Зҵаарас исымоу убри ауп, нас, хаҭалаҵәҟьа шәара шәызлахәыз ажәылара, уи хырхарҭас иамаз, анаҩсгьы алҵшәахаз шәалацәажәар сҭахын. Ҭабуп, нас, ари са, ҳара ҳазлахәыз, иахьабалак, Очамчыра ҳаналалаз аума, Кәтол, этот, акоридор анаҳкыз аума, зегь хықәкыс иҳамаз абарҭ ақырҭқәа абрахь ацхыраара ҟарымҵарц азыҳәа Гәдоуҭа ҳашьцәа абарҭ ирԥырхагамхо, убрахьынтәи идәықәлоз, абрахьынтәи аԥырхага рмоуа, ацхыраара рымҭо, абри акәын ҳара хықәкыс иҳамаз. Амнахь нас аурыс иҳәашьа ами, основные силы ҳәа ҳзықәгәыӷуаз ахьыҟаз Гәдоуҭа акәын. Убрантәи ҳашьцәа анбаауеи, ҳанбеиԥыло ҳәа ҳаизыԥшын ҳара рахьынтәи, иҳалшоз ҳаҿын, зны рымҩа ҳкуан, зны ақыҭақәа ҳрықәлон, абри ҳаҿын. Хықәкыс иҳамаз зегь акакәын. Абарҭ ҳарԥырхагахан, ацхыраара амнахь имнеиртә, убри акәын ҳара хықәкыс иҳамаз. Ус иагьыҟалеит, нас, аҵыхәтәаны. 20-тәи ашкол. Иҵегь зҵаара сымоуп. Ҽыбра 27, 30 рзын, Ҽыбрантәи ажәылара аныҟаз, Ԥақәашь ақыҭан иақәлеит ақырҭцәа, ақырҭцәа ақәлара шырҭаху ишԥажәдыри? Адырра шәызҭада? Нас иуасҳәап сара, ҳара усҟантәи ажәылара дара ракәӡам иалагаз, ҳара ҳауп. Убри убыс акәын ишыҟаз, Баслахә аҭабиақәа, нас абас акопқәа ҳәа уҳәозар, ҳаҷкәынцәа ахьҭатәаз, дара ааин, Ԥақәашьынтәи ҳа ҳтәқәа ирыхьсуа иалагеит, са сгруппа аҟынтәи аҷкәынцәа ҭахеит, уа иршьит, ачерқьезиақәа аҷкәынцәа ҩыџьа убра аснариад иашьит, убырҭ иқәҳцарц азыҳәан ҳрыжәлеит ҳара. Ҳрыжәлеит, аха ҳа ҳганахь иаҳа ирацәаны аԥсҭбарақәа ҟалеит. Усҟан, нас, ари ишыҟоу иуҳәароуп, ухы ужьар ҟалаӡом. Абри убыс иҟалеит, аԥхьа ҳцараны ҳаныҟаз, са сгруппа сыман иахьынӡахәҭаз снеит, нас, даҽа шьоукгьы ҽа ганкахьала инеин ажәылара ҟарҵар акәын. Нас урҭ уажә исҭахӡам рыхьӡ аҳәара, акыр ԥырхагахама, иара ус ԥырхага ҟалазар акәхап, нас уи зегьы ус баша иҟамлаӡеит. Арахь ҳара ҳагранатомиотқәа еиҵаҳҵеит, автоматқәа еиҵаҳҵеит, ҳашьҭра наҳҵеит, асаҟын, атәыла рбганы, анҭ анымааи ҳашьҭахьҟа ҳцеит. Арҭ ирдырит ҳара аҩбатә мчыбжьык ашьҭахь ҿыц ҳанца ҳашнеиуаз рдыруан, иаҳзыԥшын. Насгьы аинформациа цазар акәхап, убысҟан ирацәаҩны аҷкәынцәа ҭахеит Қәақәашьаа. Убысҟан ҳара аԥсуаа ҳзыҳәан убригь трагедиан иҟалеит, оумак алҵшәа змаз қәыларамхеит ҳа ҳганахьала. Иманшәаламызт. Иманшәаламхеит. Нодар, абыржә нас иҟазма убри аҩыза, иҟалахьазма нас аибашьра цанаҵы убри аҩыза ашәарҭара, шәгәы ианаанагоз, иаҳзынкылом ари Тҟәарчал, иаҳцәыргар ҟалап ҳәан, абри аҩыза ашәарҭара иҟан нас, еиҵыху ажәылара аныҟарҵаз дара, декабр азоуп ҳәа соуп, широкомасштабное наступление ҳәагьы, убрысҟан знык знык иадамзаргьы шәгәаҿы иааихьазма, абри ҳзынкылом, абри ҳцәалалоит, иаҳцәыргар ҟалап Тҟәарчал ҳәа, убри аҩыза агәаанагара шәоухьазу? Зоро, нас ҳара иашарылами ҳашцәажәо. Аԥхьатәи амшқәа рзыҳәан убри аҩыза аҟан, ишыҟазгьы шәасҳәоит сара. Уи аҩыза ыҟан, ҳара абжәы зегьы нас абас ус ҳаҳауеит. Нас ҳара Тҟәарчал иаразнак амҩа анеихырҵәа, Гагра усгьы иргеит, Аҟәа ргеит, Гал дара аҟан, Очамчыра дара аҟан, Гәдоуҭа ҳара ҳхала ҳанхеит. Убасынтәи иаарыцҳаит Гәдоуҭантәи, аҭагылазаашьа шәахәаԥшны шәхы мҩаԥыжәга ҳәа. Ҳа ҳҟын абри Жожо ҳәа даҟан рыцҳа Ҭарба. Абри афлаг Тҟәарчал иахагылаз, абри иара иоуп иԥшааны Ҭырқәтәылантәи азаказ аҵаны иахазыргылаз. Аҵәы иахарҵахьеит шәынтә, агород рырҭарц акәын ҳәа, ус акәӡамызт ишыҟаз. Абри цәажәараны иҟамлароуп, уи иашаӡам. Абри шыҟаз абас ауп. Ишышәҭаху нас аситуациа шәахәаԥшын, шәхы мҩаԥыжәга анырҳәа, администрациаҿ ԥыҭҩык уи изӡаӡом. Ус рыӡбеит, нас абрахь ашьхахь инаскьаны, абазақәа ҟаҵаны, апартизан еибашьра ҟаҳҵоит ҳәа. Ари ҳхы раҳҭоит ҳәа акәӡам ргәы иҭаз, апартизан еибашьра. Убысҟан абас ианыҟала ацәажәарақәа убра администрациаҿ, убысҟан Алашәриа иакәын агород аиҳабыс иҟаз. Сара иҳәеит, стапанча аакны иахьышәҳәо сшәыццоит сара, акыр слысуазар, уи Алашәриа шәынтә иқәырҵеит, уара уоуп рҳәеит, агород акымзарак, ус акәӡамызт ишыҟаз. Сара саадәылҵит, сандәылҵ аҷкәынцәа стәқәа убра игылан. Абри дақәшәеит Даур Аршба. Идыруеит, дыжәдыруеит нас Даур Аршба. Аҷкәынцәа ааизызган убыс расҳәеит, абна ицо цоит, сҳәеит, ҳара ҳцан ҵаҟа амҩа ҳкуеит. Ҳаԥсы ҭахан аӡә ҳаиқәхар, ара ҳхалан иҩноу зегьы ҩнаҳшьуеит. Ахаан ақалақь аҭира ҟалаӡом ҳәан, 50-ҩык рҟынӡа ҳҩалбаан, убра аптечник аҟан ҵаҟа аӡыхь ахьыҟоу, нырцә-аарцә абас амҩақәа кны ҳтәеит. Иаар иҳазынкылозма, иҳазнымкылозма, уи ҽа усуп. Аха арҭ имныҟәоз ақырҭқәа анахь-арахь иныҟәон, ацәгьара рҳәеит, ана шәымҩа кны итәоуп, шәнеир шәындырҵәоит рҳәан, имааӡеит, аӡәгьы дмааӡеит. Ус ԥыҭк хәыҷык аамҭа цахьан, аха анцәа иныҳәаша Тамшьаа неит аҷкәынцәа. Аслан рыцҳа иԥсы ҭан, Агьынзазараа неит. Убырҭгьы поддержка ҳарҭеит, абӷа ҳарҭеит ианнеи иаразнак. Арҭ еилагеит, уара, ҳгәы иаанагон агород абас ус акәӡами, ашәхаҵкы ҳцаат рҳәеит, ҳаргьы ара ҳшәывагылоуп, абӷа ӷәӷәаны иҳарҭеит Тамшьаа. Убысҟан абас икәанызануаз иҟақәаз ыҟан. Уи нахыс зныкгьы ҟамлаӡеит, арахь иалалан иааин, нас ҳаԥсы еиваҳгеит, взрывчаткақәа цәыҵаҳҵеит, амҩақәа ҳкит, уи иҟаӡамызт аҩыза аҭагылазаашьа уаҳа. Иара ус уажә ашьхақәа рганахьала Хәаџьал, егьи нас зегь дроуп, уахь иаҳа шәарҭарақәа ыҟаӡамызти, уахьынтәи ажәылара ҟарҵоит ҳәа. Иҟамзи, убрахьгьы аҷкәынцәа цеит, урыс ҷкәынакгьы дрыцын, убригьы убра дҭахеит, аха уахьгьы ашьхақәа рахьгьы амҩақәа кны иҳаман уахьгьы, уахьтәи аганахьалагьы кны иҳаман. Уажәы ажәа ихысҳәаалоит, шьоукы ашьха ацара рҭаххеит, абрахь Кәаниашҭаа. Ашьха ҳцоит рҳәан, уара аибашьра цоит, шәабацо сҳәан, аиеи, аха ҳцоит, егьбзиоуп, нас шәца сҳәеит. Аибашьра анеилга ашьха илбаан ус сарҳәоит, уара ана ашьха ҳдәықәымҵази, анаградақәа ҳҭахуп рҳәеит. Аџьмахьчара азыҳәа аӡәгьы анаграда имоуӡац, уи шәақәымгәыӷын ҳәа расҳәеит, уи ҩызагьқәагьы ыҟан. Азҵаара умоуп ҳәа соуп. Сара Гетиа Георги сыхьӡуп, 12-тәи ашкол аҵаҩы. Зҵаарак сымоуп, аиааира амш шәабаԥылеи? Аиааира амш арахьынтәи ақырҭқәа, аԥсуаа, нас ҳтәқәа анааи ара Кәыдри аниԥыла ианыԥхарҵа, иаҳзынкылозар ҳәа, абри аурыс иҳәоит еиԥш, отвлекающий вариант ҳәа, Ԥақәашь иақәлеит. Ԥақәашь ианақәла, са сгруппа иаразнак уахь усгьы апожар ахь ааз ҳцон. Ԥақәашь ҳнеин, дареи ҳареи аиҿахысра ҳшаҿыз, дареи ҳареи уа ҳшеиҿахысуаз, ҳтәқәа иасны ицеит. Наҟ инеит, Ингәыр инеит. Нас арҭ бналан аҩадала имҩахыҵны ицеит, Ингәыр саԥылеит. Уи уа сааҭыбжак ауп иҳабжьысыз. Ҳаргьы ҳнеит ауха уа. Нас уа избаз аҷкәынцәа рацәоуп. Убра ҳаиԥылеит зегьы, абрахьынтәи иааз ҳашьцәеи ҳареи убра ҳаиԥылеит. Ара нас аибашьра атема алацәажәеит, егьит, аибашьҩы, Аԥсны афырхаҵа иаҳасаб ала, абри аибашьра зегьы зхызгаз иаҳасаб ала ишԥоубо ҳаԥсадгьыл, Тҟәарчал хаҭала, избанзар Тҟәарчал уаҵәтәи аԥеиԥш, насгьы абарҭ аҿарацәа ирабжьоугарц иуҭаху? Аҿар, шәара абзиара Анцәа ишәзыҟаиҵааит, изызҳауа уаҵәтәи амш знапы иаку шәоуп. Ауаҩы ҩ-ԥсҭазаарак имаӡам, имоу ԥсҭазаарак ауп. Убри иԥсы ҭанаҵы, уи иҟоуп аеговистцәа ҳәа убри аверак рымоуп. Урҭ рзыҳәа аԥсҭазаара нҵәаӡом, иԥсыргьы ҽакы ԥсҭазаарак оушәа. Аха иахьа шәа шәҩызцәа абас аҿар аԥсҭазаара рбароуп. Аԥсҭазаара рбарц азыҳәа аизҳара аҟазароуп. Иахьа нас Тҟәарчал аибашьраан 5000-ҩык ауаа ақәҵны ицеит, абри Шойгу анцәа иныҳәаша, иуаажәлар иман даан, акамазқәа рыла ауаа ақәганы иргеит. Убри убысҟан уамак ҳазымхәыцит. Убырҭ аҟазҭгьы иахьа Тҟәарчал абжаҩык ықәҵыргьы абжаҩык нхон, иахьа Тҟәарчал даара ауаа маҷуп, аха уажә хәыҷ-хәыҷы аԥсҭазаара ԥхьаҟа ацара иаҿуп. Нас атуристцәа неиуа иалагеит. Ақалақь аԥсы ҭалеит. Хәыҷ-хәыҷы, хәыҷ-хәыҷы, нас, ишԥарҳәо, абра зынӡа ҵаҟанӡа ҳлеин ҳаҟан, ушьҭа хәыҷык аҩада ацара ҳалагеит, агәыӷра ҳамоуп, иҵегь аԥсҭазаара еиӷьхап ҳәа. Шәара шәҿароуп, нас Аԥсны зынӡагьы ихәыҷӡам. ООН ҳәа ишәымдыруеи абри ООН захьӡу, абри аорганизациа иалоу Аԥсны аҵкыс абри атерриториала, нас дгьылла еиҵоу 31 ҳәынҭқарра ауп. 31 ҳәынҭқарра, признанный ООН-ом более, ну, 31 ауп, 32-тәи Палестина аочеред иқәгылоуп, 32 ҳәынҭқарра ҟалоит Аԥсны аҵкыс еиҵақәоу, арахь адунеи зегьы иадыруа, дара рхы иҭарҳәо иоуп. Ҳара аперспектива бзиа ҳамоуп. Урҭ Сингапур ижәдыруеит, бжьынтәаантә Аԥсны аҵкыс еиҵоуп, 6 миллионк ауаа нхо. Аҳ иԥш иоуп. Ҳара иахьа, сара Аԥсны азы ҳақәԥон, Аԥсны аӡәы игар сҭахӡам, иагьысҭахым, иахьа адгьыл аҭира ҟалаӡом ахаан, уи са сақәшаҳаҭӡам, насгьы Аԥсны ауаҩԥсы ҳәа, нас абри ҳара иҳацкароу Ҭырқәтәыла иҟоу, Северный Кавказ иҟоу, абри ҳара ҳашьцәа рыда ҽаӡәы иаур сҭахӡам. Уи ҩ-пункт адунеихаан адгьыл аҭира ҟалаӡом. Егьи иара ус аинвестор дмаакәа аԥсы еивгаха даара ицәгьоуп. Иахьа уара аҩнхыбра уаҿуп, уаҵәы асоураны иҟоуп, аҵаа ҟалараны иҟоуп. Угәыла дааин дуцхраан иумхыбыр, уаҵәы абни аҩны иҩнатәоугьы ахьҭа рылалан ақәа иагоит, аӡы иагоит. Абри зхысҳәаауа убриоуп, аинвестициа ыҟамкәан ԥсҭазаара ҟалаӡом. Иахьа аҿар ԥыҭҩык ус арҳәоит, оо, уи иабаҳҭаху, уи ани иабаҳҭаху, абна Очамчыра, ажәа шәасыршьыр сҭахым, убыс ҳара ҳаналалаз, агранатомиот иаҳаргеит, иҟәыбаса ишьҭаҳҵеит, убри аахыс уаҩытәыҩса убраҟа аӡәгьы ааигәа дымнеиӡацызт, амаҭ иркхьан. Иахьа аҟаҵара ианалага, ари рҳәеит, иабаҳҭахыз рҳәеит. Ус уазнеир аԥсҭазаара иҟалаӡом, иахьа убри инхо акәша-мыкәша иҟоу, дара рзоуп изыҟарҵо, аӡәгьы ишьҭыхны абра игылоу зегьы аҳәынҭқарра дуӡӡа анаҟаз иҟарҵаз ауп, аӡәгьы ишьҭыхны џьаргьы имгаӡеит. Абыржәы ааигәа Башкириантә иҟан, абашкирцәа абыржәы Урыстәыла зегь раҳа амал змоу арегион ҳәа иԥхьаӡоуп. 1000 шықәсала рхала инхоит ахаан Аԥсны адгьыл аӡәгьы дашьҭаӡам. Иахьа иҳацхраарц иааит, нас уи нас аӡәк иҩуеит, аӡәк иҩуеит, уи зегь узацәажәом, аха уи даара ԥхашьара дууп, арҭ адгьыл иашьҭалан иаама ҳәа. Урҭ дара рыдгьыл агарҭа рымаӡам, дара ирызхоит. Ус уазымнеироуп азҵаара. Аӡә даароуп, аӡә дцароуп, аԥсҭазаара ҟалашьа амаӡам уаҳа. Аха адгьыл аҭиреи, ҳара абри агражданство рымҳәо, уи ҳара иҳацкарым, ҳара иаҳҭаху рыда аӡәгьы иҭара сақәшаҳаҭӡам. Уи нас инвестор дук даара ԥара дук алазҵо аӡәык-ҩыџьак нас ус ирзыҟарҵоит, аха избанда ҳара ҳшмаҷу ала, иахьа изубо иуҭо далагар Аԥсны ауаҩԥсы ҳәа. Усҟан дара аҵкыс ҳара, дара иаҳахоит, уаҵәы ареферендум ҟарҵоит, уахь ҳаақәган ҳаргоит. Уи сара сазыразӡам, аха аинвестор даароуп. Иааҟоу зегь ахҳәаауа ҳалагар, шәа шәоуп шьҭа, ҳара уамак ҳазнымхеит. Знапы иаку Аԥсны. Убри аӷьацра ҟаларц азыҳәа инвестор даароуп. Еилкаауп, иҭабуп, Нодар, аамҭа ԥшааны ҳастудиахь уахьымҩахыҵыз, аҵарацәа, нас, шәҟәыла акәымкәа, лакҭала рызҵаарақәа аветеран, аԥсуа еибашьҩы ирҭартә еиԥш, иахьа алшара ахьҳауҭаз иҭабуп. Иҭабуп идуӡӡан, ҩажәак ацҵара ауама? Иауеит. Акызаҵәык, схы нарханы сыбжьы заҳауа зегьы шәасҳәарц исҭаху убри ауп. 30 шықәса абыржәы нас ҳиааира мшы ааиуеит, убри зегьы ишәыдсныҳәалоит. Аруаа роума, амцахараа роума, арҭ аибашьра еицалҵыз ҳауп ҳара. Ҳара ҳаишьцәоуп еиҟәаҳшо, еиҿаҳаргыло акагь ҳамаӡам. Аӡәк Анцәа ҳҟаиҵаат, Аԥсны аиааирақәа азыԥшызаат, аиааира мыш ҳаицаԥыларада, ҳаицгәырӷьарада хьаа Анцәа иҳаумҭан. Абри хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла издыруада абри 30 шықәса ҳиааира мшы инадҳәалан, ҳаидгыларагьы акны, абыс Анцәа иҟаиҵаат, ҳаиҿыхо Анцәа ҳҟаумҵан, зегьы шәыдсныҳәалоит, аруаа роума, амцахараа роума, Аԥсны жәлар зегь, аиааира дуӡӡа шәымш аныҳәа шәыдсныҳәалоит, Анцәа ҳаигәмырхан аиааира шәзыԥшызаап. Иҭабуп, абзиара узаалааит, иҭабуп, иҭабуп.